Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. I marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka, i hanesan jornalista senior, iha altura ne'ebá, iha tinan 1999. Ita sei ko'alia kona-ba papél jornalista iha situasaun difisil, iha momentu difisil, liuliu iha tinan 1999, i akontese konsulta populár, iha ne'ebé povu tomak, povu maubere oan sira hotu, ne'ebé fó sira-ninia votu liuhusi referendum. No oinsá papél jornalista iha altura ne'ebá, no situasaun difikuldade saida de'it mak sira enfrenta, ita sei dada lia hamutuk ho ita-nia bainaka, Señór José Maria Ximenes. Bondia i benvindu. Bondia, obrigadu ba konvite. Ya. Sin, hanesan jornalista senior, i iha momentu ne'ebá iha tinan 1999, iha ne'ebé situasaun ne'ebé difisil mós. Karik bele esplika uitoan, ou bele konta uitoan, ita-boot sira-nia esperiénsia ka papél hanesan jornalista iha momentu ne'ebá ne'e, faz favór. Bem, obrigadu. Hanesan jornalista, hanesan mós be ema rezistente, iha momentu ke difisil tebes, iha 99, kuandu antes Prezidente Habibie anunsia be opsaun, militár Indonézia forma tiha ona milísia. Primeiru milísia Besi Merah Putih Aliksa, ne'e iha, se la sala, novembru 98. Depois, iha 99, kuandu janeiru, kuandu anunsia be opsaun rua, forma tan milísia barbaru, milísia iha fevereiru ne'e, forma milísia iha Dili, Aitarak. Aitarak, ya. Ne'ebé momentu ne'e kuandu forma milísia Aitarak, komesa kedas ho violénsia. Sira tama antes ne'e, joven Proke Mereka ida, Herman, mate, tiru mate iha Manatuto ne'ebá. Nia mai tau iha be, iha Balide ne'ebá. Mas depois de inaugura tiha Aitarak ne'e, sira halo konvoi ba to'o iha be, iha, nasa iha moto iha be, terminál Becora. Sira sunu kareta ne'ebá, sunu, sira tun fila fali mai, ha'u halai tuir, ha'u motor sira halai tuir, husi dook ne'e, ha'u haree ai suar mai. Ha'u ne'e be, ha'u ne'e ideia, ha'u ne'e katak, "Epa, ne'e kala iha be saida iha be, John Soken nian be saida tama be, ha'u haree husi ai suar ne'e saida husi dook, ha'u, entaun halai tuir ba." Halai tuir ba, afinál, iha tiha be terminál ne'ebá, sira sunu ne'ebá. Depois tun fali mai, ha'u pas loos, hetan loos, iha be, agora ne'e iha polísia eskuadra ne'e oin ne'e. Ha'u sira be konvoi tun mai, ha'u ta'uk loos ha'u-nia ten, agora ne'e atu be sira tama. Mas lori ID, altura ne'ebá ne'e be hala'o servisu hanesan jornalista? Ha'u lori ID, maibé ema la respeita be sira. Sin. Foi bem que polísia ida, polísia seguransa, halai tuir pas ko ha'u-nia oin, ida fali mai ha'u-nia kotuk, tama sira klaran, tama sira husi be, ne'e Besi Merah Putih mak komesa halo, sin, mai ema komesa. Husi Likisá nian. Husi Likisá sira halo konvoi, depois de halo, haree be Aitarak, sira bá, konvoi tun mai sira halo arbiru tiha dalan. Entaun, polísia ha'u dehan ha'u sorte, polísia be kareta rua mai seguransa ne'e mai usada. Agora sira liu tiha mai ha'u tuir. Ha'u tuir sira mai sunu tan be, sunu tan uma iha be. Mate be Herman nia inan iha be, Balide be saida. Adi ne'e sira ha'u ne'e katak la serta ne'e. Afinál, sira grupu ida bá, o tiha be, sira be, maneira que se Ne'e iha be 99, ya? 90 ne'e fevereiru, kuandu be, fevereiru, haree be, ya, haree be Aitarak. Aitarak, ya. Aitarak ne'e sira, tanba antes haree Aitarak ne'e, violénsia iha tiha ona be Likisá ne'ebá be, ema halai mai iha sira, maneira keras kolonial uman ba. Ami bá ha'u ne'e katak be saida. Afinál, iha be ami-nia be sede be, STTM, se ema mai background hotu be saida. Sira ataka tiha. Sira ataka tiha ne'e, baku be komputadór sira-ne'e, balu be se koma ema sira-ne'e hanesan be. Seidauk hatene buat modernu entaun, haree be, hanesan AC nia remote sira, ida-ne'e mak sei biasa ko'alia, sira, tanba momentu ne'ebá sira ema mesak sira, entaun, tanba saksi iha be nia testemuña loos mak be António Ki'ik, António Ki'ik momentu ne'ebá, agora ita-nia be staff ne'e, nia halai tan tiha kama gelap, ema mai baku be sorte be iha ona subar hela ne'ebá. Ha'u mai fali ha'u haree buat sira-ne'e sabrau tutu sira. Komesu Ne'e kolega servisu sira la iha tiha ona? Halai, halai. Jornalista sira seluk la iha tiha ona? Halai tiha ona sira. Halai tiha ona tanba be violénsia komesu sira ne'ebá. Sin. Komesu. Iha keda Fevereiru 99 ne'e? Fevereiru 99, mas antes ne'e sira husi Besmera tiha violénsia ne'e be hasoru be komunidade iha Likisai ne'ebá, ema baku, ema oho tiha be, iha be igreja Likisai ne'ebá. Ne'ebé balu halai tiha mai iha be señór Manuel Carrascalão nia rezidénsia. Ya. Agora depois be saida, ita bá tiha iha ita-boot sira-nia be office ka STT, altura ne'ebá. Haree kolega sira seluk la iha tiha ona. Depois saida maka be ita halo? Tanba momentu sira hanesan be mai asaltu liu tiha. Liu tiha entaun ami tenke ser be, kala momentu loron ne'e ami, ha'u sei la lembra, públika ka la públika, ha'u la sei tanba sira kuaze background be sira ne'e, ekipamentu sira ne'e, ekipamentu komputadór sira ne'e background sira. Mas depois ami estabelese fila fali, tanba be señór Salvador hanesan na'in sira ami komunika ba, tenke ser estabelese fila fali, entaun ami hala'o fila fali, knaar hanesan jornalista sira. Maibé komesu ne'e iha presaun nia laran, ita, sin, iha presaun nia laran, sin. Agora, ita-boot sira halo servisu, tanba hanesan ohin dehan katak, mezmu ke milísia sira hahú be harahun tiha ita-boot sira-nia ekipamentus iha edifísiu STT nian, maibé ita-boot sira nafatin estabelese fila fali ita-boot sira-nia ekipamentu, depois be servisu jornalista nian nafatin la'o. Ne'e oinsá, jornalista na'in hira mak altura ne'ebá ne'e be kobertura ba situasaun difisil hirak ne'e? Kuaze ke jornalista hotu la'o be sira. La'o, buat ne'e la'o hanesan be, halo violénsia liu tiha de'it, la'ós hanesan be, mai hanesan be sira de'it biik lai. Sira hanesan be liu tiha de'it tanba be, iha ne'ebá mós be sira ema polsek sira husi militár mós be sira, entaun sira liu tiha de'it mai baku rua hanesan buat ne'e, hanesan liu tiha de'it la, sira, mas ami kontinua halo servisu hanesan ema ne'ebé ke jornalista, tanba mós hanesan ema ativista mós be sira, molok atu referendu ne'e, molok atu referendu ha'u be ami hamutuk ho be kolega husi RENETIL sira mai ita be jornál ida naran Voz Populi. Ne'e, señór matebian saudozu Fernando Lasama, amu Domingos Mabera, amu Filomeno Jacó, ho be señór Virgílio, ho be RENETIL ami hamutuk harii be Voz Populi. Tanba ami la, amu Hugo maka hanesan be sira jornalista profisionál, entaun ami buka atu entrevista ema sira be pro-autonomia sira, tanba ami lori ami-nia be identidade hanesan be tema STT momentu ne'ebá. Jornalista, eh? Jornalista STT, profisionál, ami entrevista sira mak be, sira-nia hanoin ema be pro-autonomia sira-nia hanoin kona-ba ne'e, ami hakerek depois, ami fó, ami publika iha be Voz Populi. Voz Populi ne'e durante kampaña sira halo, jornál ne'ebé ke halo kampaña ba pro kemerdekaan. Pro kemerdekaan ninian. Maibé ita-boot sira mós be halo entrevista ho be fonte sira husi be pro-autonomia ninian. Pro-autonomia. Ne'e tanba ami ke sira konsidera hanesan be jornalista profisionál. Sin. Kolega sira husi be RENETIL ne'e, sira hanesan be, sira la'ós be, tanba sira halo tiha jornál iha be, iha Jawa ne'ebá, mas hanesan klandestinamente. Entaun sira labele sobressai. Agora ami hanesan be profisionál, ami sobressai, ami entrevista, ou entrevista be ema pro-autonomia sira-ne'e lubuk ida. Entaun publikasaun komesa be la'o fila fali. Publikasaun ko'alia ne'e ida be Voz Populi ne'e. Oh, Voz, oh. Agora STT ne'e kontinua la'o. Kontinua. STT depois kala be loron ida be sira, loron tuirmai ne'e rasa maibé depois ne'e kontinua la'o. Kontinua ativu, ida ida kala be servisu. Agora, situasaun difisil loos saida maka altura ne'ebá jornalista be timoroan sira enfrenta, i oinsá maka ita-boot sira bele be sai husi situasaun difisil ne'e, liuliu be bainhira atu tama iha konsulta populár ne'e, referendum ninian? Ita tenke ser tau ita-nia an hanesan be ema jornalista profisionál. Mezmu ke sira hatene katak ita be sira ita STT, sira hatene katak be. Tanba média úniku, altura ne'ebá só STT de'it. Oh, média momentu depois be sira iha be RT, Novas. Oh, Novas. Novas ne'e tanba be ne'e husi ema pro-autonomia ne'e karena sira hatene katak besik atu be atu referendum. sira hatene katak se iha buat ruma akontese, entaun sira lori tiha be jornál ne'e ba Kupang ba sira. Antes ne'e sira. Entaun só STT mak be STT mak permanese to'o 99, mak sunu mutu tiha be saida, be mákina sira, mákina tipográfika sira, mak sunu mutu tiha be saida. Ne'e mak sai nafatin. I momentu kuandu depois de referendu, kolega sira-ne'e kama situasaun saida, úniku, ha'u úniku jornalista ne'ebé ke sei permanese iha Dili. Ne'e kolega be matebian Cláudio ne'e konsege halai tiha ba foun iha be ba tiha sira, maibé ha'u nafatin iha Dili tanba Iha Dili. Iha Dili tanba La ba, ha'u la ba la refuzia. La refuzia tanba be saida, situasaun. Ha'u iha be, ami hela iha be, iha Kamean ba. Ah, rai-hun kedan. Ne'e, mas ami ha'u mai tanba surpreza ida mai kuandu be rezultadu konsulta populár. Rezultadu konsulta populár ne'e loos karik iha dia 10 maka ne'e ka, ha'u só Rezultadu konsulta populár iha dia 4. Derrepente dia 4 de'it. Entaun ha'u hanesan be hanoin la iha, agora atu ba, ha'u tenke ser ba rona be rezultadu konsulta populár. Sin. Momentu ne'e anunsia iha be Hotel Mahkota, agora Hotel Timor agora. Ami rona tiha, lori tiha ha'u-nia família sira mai iha besik be saida, mai iha be Akadiru. Entaun komesa sai husi uma ona? Dadeer-saan komesa sai uma, lori sira mai tama. Depois de rona be rezultadu konsulta populár ne'e? Antes, antes. Tanba situasaun ne'e komesa be sunu, komesa ne'ebé, sira hatene katak Dili laran komesa be. Komesa sunu ona uitoan-uitoan saida. Entaun di'ak ita ba besik ba para karik ita halai ba tasi, ró ruma saida ita tenke ser be saida. Entaun ami mai iha, ha'u lori ha'u-nia família mai iha madre sira iha be Akadiru. Ne'e maka ha'u foin mai rona be rezultadu be saida, rezultadu referendum ne'e. Referendum. Rona tiha ida-ne'e, foin be saida 70 e tal por cento manán, entaun sai ba, haklalak ne'e, kontente loos tiha be saida. Agora hanesan jornalista oinsá? Jornalista. Ita nafatin mantein be jornalista, ba be jornalista, maibé mós be ativista. Problema ida-ne'e be saida, problema entaun be buat rua ne'e ne'e ita lori hotu. Ha'u hanesan be saida, ha'u desde be saida kum ida be misaun ida be rezisténsia, jovens rezisténsia, ha'u sempre kedas. Ha'u 83, ha'u ba, ha'u mat namba, ha'u antes be saida, ha'u uluk, ha'u-nia be edukasaun, ha'u hanesan be SPG, ba profesór. Maibé ha'u la hanoin ne'e, ha'u kuandu ba tiha saida, ha'u ba fali eskola Externato. Entaun, Externato, depois mai fali iha be UNTIM. UNTIM ha'u la hanoin katak atu be hetan ijazah, ha'u la hanoin. 80, imajina, 87 to'o 90 ha'u la hanoin, ha'u foin ita ukun tiha ona maka tama uluk iha be UniSIM iha 98. Imajina, 87, mas tama ema rezisténsia, ha'u la hanoin be ijazah. La hanoin be, la hanoin ijazah. Ijazah ne'e, gelar sira-ne'e la hanoin. La hanoin ida. 98 foin be UniSIM. UniSIM ha'u la interese tiha ona, ida-ne'e la'ós be saida, tanba ha'u hatene katak ha'u jornalista, ha'u ba iha be komesa koneksaun ali uma, katak ha'u-nia be aban Timor tenke ser ukun, ita luta ba. Entaun ida-ne'e mak be misaun ida be saida, hanesan jornalista, hanesan mós be ativista be saida, ativista, be rezisténsia nian be saida. Agora, iha momentu ida be saida, 30 Agostu. Ha'u atu hatene, depois de entaun anunsia ne'e, sai ba, ami haksoit, mezmu jornalista, mas ami haksoit kontente ona. Loos. Agora nu'udar be, timoroan. Nu'udar timoroan, nu'udar saida ne'e, ita be saida tanba, ida-ne'e mak ita-nia luta. Loos. Luta be saida ba kuandu mak ne'e. Be konsege be RTP mai entrevista ha'u. Dehan katak aban ó-nia be jornál sai oinsá. Ha'u dehan katak ami be dehan katak be saida, pro kemerdekaan manán tiha ona, ami hakarak independénsia. Maibé, ida-ne'e hotu tiha la konsege tanba be komesa publika ne'e dia 4 de setembro ne'e de'it, dia 5 ba leten ne'e la iha tiha ona, la iha tiha ona tanba ema komesa be halai tiha ona. Tanba labele be saida ema. Loos. Depois de rona be rezultadu komesa milísia ne'e tama arbiru de'it ita be uluk, be hanesan be lei be tránzitu ne'e sira la sai tiha ona, sira arbiru de'it tiha ona tiru. Momentu ne'ebá be ema be saida, jornalista estranjeiru sira iha be Mahkota leten ne'ebá, sira komesa subscribe ne'e tiru ba leten ne'ebá, komesa ameasa be ita. Tiru kilat, la'ós de'it be saida, Amérika, rakitan la tiru kilat, sira be militár sira balu fó kilat ba ema sira. Iha ka lae be jornalista balun ne'ebé hetan presaun, hetan be torturasaun, ameasa, presaun ne'e, presaun ne'e, tantu husi militár Indonézia, no mós husi be milísia sira, altura ne'ebá. Presaun ne'e mak ida-ne'e, presaun ema be saida, hanesan be saida, hanesan ema buka hela ita be saida. Buka ita, ita mós tenke ser buka. Tanba jornalista ke ema hatene tiha ona, hatene, hatene jornalista ne'e saida. Maibé mós sira ladún hanesan fó presaun maka'as hanesan rai seluk be saida. Ha'u ida-ne'e, ha'u ladún haree, ita mak hanesan ta'uk tanba ita be, baibain ita dekat ba be kámera kan, pasti be, ema milísia la gosta ita, militár sira la gosta ita. Loos, ida-ne'e mak be saida. Entaun, altura ne'ebá ne'e saida mak ita-boot sira halo, depois de rona rezultadu, depois ohin mós ohin be saida, lori família mai be fatin seguru tiha ona, maibé be saida, faze nafatin halo sirkulasaun, halo be movimentu. Não, depois be saida ne'e, labele, ha'u iha de'it be, iha akompaña situasaun. Akompaña situasaun, liuhusi be, ha'u iha be rádiu FM iha be, marka sonu ne'ebé ke ho 16 bandas. Sin, sin. Ha'u akompaña hela be. Informasaun, informasaun husi rai-li'ur. Ha'u Tanba informasaun husi rai-laran la iha tiha ona, jornalista ema halo be. Jornalista la iha tiha ona, depois be momentu antes be, dia 6 de setembro, kuandu be oho tiha be padre sira iha Suai ne'ebá. Komesa be saida la iha tiha ona. La iha tiha ona. Ne'e, ami antes ne'e kan RCTI, CTV. CTV, maibé ne'e para tiha ona. Entaun ha'u aproveita akompaña rádiu husi be estranjeiru. Rádiu ne'ebé ke ha'u-nia favoritu mak be rádiu ABC Austrália, rádiu BBC. BBC, ya. BBC. Ne'e mak be saida, ne'e mak ajuda, saida mak akontese tanba komesa husi be Santu Padre nia vizita mai ne'e. Foin mak be saida ba, ha'u komesa mós rona be. Informasaun liuhusi ne'ebá de'it. Husi rádiu, karu mós ha'u hola komesa husi ne'ebá. Entaun ha'u sente ba buat ne'ebé, saida mak akontese, ema hatene tiha ona. Signifika katak be, saida, depois de rona rezultadu husi be konsulta populár ne'e, jornalista timoroan sira-ne'e komesa la halo atividade. Tanba sira-nia fatin ema destrui tiha ona. Maibé jornalista internasionál nafatin be halo sira-nia servisu, entaun sira konsege be publika informasaun i ita timoroan tenke be hetan fali informasaun husi sira, altura ne'ebá, loos ka lae? Quer dizer, ema sira mai ho ekipamentu kompletu. Loos. Balu ho be rádiu, ho be saida satélite, internet satélite, satélite, ya. Sira be kontinua informasaun saida. Entaun saida mak akontese, sira liuhusi be rádiu Nederlands, sira ita rona informasaun be ke klaru, ema oinsá, oinsá, sira bele halo observasaun, sira be livre iha momentu ne'ebá ne'e. Tanba ne'e mak ha'u às vezes ladún presipita, hakfodak hanesan ne'e. Sira hatene atu halo saida ne'e, sira hatene. Até be interfere atu mai mós ha'u hatene, ha'u rona informasaun, ha'u hatene, ha'u momentu iha be, iha Akadiru. Agora, madre sempre depois de 6 de setembro, kuandu sena, madre ne'e agora tenke sai tanba amu bispu fó hanoin labele saida. Entaun, ha'u la hatene atu sai ba ne'ebé. Agora, ha'u hanesan be saida, pasa de'it buat be saida. De repente, entaun, madre sira, atu ita la'o be saida. De repente, kareta be mikroleta ida mosu ne'e, ami la iha be saida. Mikroleta mosu ne'e, ami iha motorizadu rua de'it. Entaun ita be, madre ajuda ita la'o. Hanoin katak la'o ba ne'ebé, la'o tama fali ba be, Korem laran. Korem ne'e mak dadeer-saan ameasa ami, hanesan be ta'uk ida be saida. Tama Korem laran, mas sira la koñese ha'u jornalista. Jornalista. Agora sira hatene ami ema rezistente. Entaun, pas loos iha be, dia 7 dadeer-saan, ami iha be kampu laran, ami foin iha Amriki ne'e. Haree be milísia mai be saida, ho be samurai ne'e. Kolega ida husi be, ne'e husi Same. Ne'e atu be saida ha'u dehan katak ne'e fake agora ne'e atu be ho la saida atu tanya be ho saida ne'e. Ha'u hateke de'it ha'u hanesan be ta'uk la halimar. Mas ne'e kan ho de propósitu ne'e saida be. Mas sira ameasa de'it karik. Mas be saida ne'e, saida fila fali ba be rai. Haruka be, entaun be lambe tiha rai. Lambe tiha rai, be riska tiha lambe. Ha'u ne'e la, sorte be saida. Agora de repente, ida fali mosu mai ne'e, hai, ita ne'e be Ablai ne'e, Ablai ne'e kan be milísia. Sin, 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 milísia be Same nian. Same nian. Entaun ne'e, hai, ida ne'e Ablai nia primu. Entaun sira be saida tiha de'it, ai, sorte be saida. Mas ha'u hanesan be saida, ha'u-nia ferik-oan ne'e, ema ne'e be saida. Iha Korem laran, Padre Matebian be jezuíta ne'e, ho be madre ida, lori be, mas minda karun boot ne'e, ho be foos mak ami komu refujiadu, ema sira be, milísia ne'e, ema ba be, Loloos sasán barak liu mak. Entaun, ha'u-nia ferik-oan be mai loke tiha ne'e fahe. Komesa fahe be gañu de'it, se milísia ne'e komesa ne'e. Adi ita sente mais seguru tiha. Sin, iya, tanba komesa be, ita tanba iha situasaun ne'ebé difisil, iha be apertadu loos ona. Sira komesa husu fali ona ita-nia sasán, ke ita seguru tiha. Prontu, ami bá de'it ha'u, dadeer-saan lokraik rona ita rádiu bisa, rona de'it rádiu bisa ne'e. Mas ne'e mós be halo lian ki'ik. Ha'u pake headset. Oh, headset. Pake headset, oke. Ha'u headset ya kompletu. Rádiu ne'e potensiál tebes, rona be 40 horas. Asesu informasaun. Ha'u-nia tiu rona rádiu Austrália, ha'u rona BBC. Entaun ami, depois bisa ami, sin, sin. Ita dada uitoan fali ba kotuk ninian. Tanba ohin ita tama ona rezultadu ne'e, maibé ha'u hakarak husu de'it hanesan sidadaun, mas mezmu ke hanesan jornalista, mós hanesan sidadaun ida altura ne'ebá. Iha momentu iha 30 de agostu dadeer ne'e, ita-boot bá tuir votasaun ka lae? Ha'u, ho família. Ha'u tanba be, fó be sena tenke ser be, ema husu be rasaun tenke ser bá tuir, tanba durante ha'u-nia bit, mak be igreja ka lae. Ha'u tenke ser tuir be, ambis. Depois de tuir tiha votasaun, diretamente fila ba uma ou be bá fali halo observasaun iha be situasaun iha Dili laran? Depois be altura ne'ebá ne'e ita haree populasaun barak ka lae ne'ebé bá tuir votasaun ne'e? Ha'u haree dadeer-saan ne'e komesa, dadeer-saan komesa nakonu tiha. Komesa husi be kore eskola be kamiaun sira mai sai tiha, iha be kore sagradu be eskola be sira be Sagrado Coração de Jesus ne'e mós ema komesa inan naruk tiha mós sira. Tanba ema antes ne'e halai tiha ba sira bá tiha foin ba mai inan naruk loos tiha ona. Sin. Mas ha'u labele bisa tanba ha'u tenke ser mai tanba sira fó ne'e katak ó mai iha bit be bispu nian. Oke, depois de kuandu dadeer-saan mai, ha'u mai ne'e ema bele inan naruk to'o. Inan naruk. Mas ha'u komu iha bit iha be igreja, be bispu, igreja ne'e akompaña be. Ha'u tenke ser tuir be bispu bá vota ne'ebé. Entaun, mesti husu, antes ne'e husu informasaun. Be bainhira bá vota ne'e, ne'e be iha be sira impedimentu hanesan milísia ameasa iha ka lae? Oh, la iha, la iha, bisa la iha impedimentu, tanba sira pro tene milísia ne'e, sira hanoin katak, ema sira ne'e sira hanoin katak sira ne'e atu manán, sira la sira. I ha'u antes ha'u entrevista ema balu pro autonomia. Nia katak ha'u hatete be se karik ne'e se pro autonomia lakon karik nusá, oh, ne'e ami tenke, ami mós halo gerila. Ami halo gerila tanba be, sira be agora ne'e, sira la iha be apoiu mós sira gerila to'o be 24 horas, ami gerila, ami hetan apoiu tan hanesan ne'e, ne'e sira. Ha'u ne'e la ne'e prontu, ema, ita ya. Loos. Ami jornalista. Loos. Ha'u husu pergunta ne'e, karik mak hanesan be pro autonomia lakon. Nia katak lae, ami sei halo gerila. Halo gerila. Entaun ha'u ne'e, ha'u hanesan ema, anu, ha'u pesimista tebetebes, tanba hanesan ne'e. Loos. Sira be ema sei pro autonomia, ema ne'e, ema hemu di'ak, han di'ak, hemu serveja, kabun te'in, halo gerila ne'e to'o loron ida. Ya. Loos ba ne'e. Loos ba ne'e. Agora ita ukun-an tiha ona, ukun-an be halo ona, tinan ne'e ne'e, halo ona 25 anos. Ita selebra mós be konsulta populár ninian. Oinsá hanesan sidadaun ida, oinsá ita-nia observasaun kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé durante ne'e ita la'o tiha ona iha rai-laran? Bem, atu ko'alia dezenvolvimentu, primeiru ne'e ke sira ukun-an sira konkista maka hanesan be rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun foin ita haree nasaun demokrátiku. Demokrasia ne'e mak halo com que ita halo dezenvolvimentu. Maibé mós tanba demokrasia, ha'u halo komparasaun ida. Ita demokrasia nia laran, ita atu halo ne'e, hakarak halo ne'e, maibé sempre iha balu dehan, ne'e la di'ak, ne'e la di'ak. Iha be, iha tempu antes bisa ne'e, ema mai halo de'it tanba ne'e ditadura ne'e hakarak halo, halo de'it bisa. Ida-ne'e mós bisa. La, ha'u la fó sala ba be ita-nia demokrasia, maibé ita mak la'o hanesan ne'e, ita sira. Foufoun ne'e ha'u hanoin katak ita kuandu ukun-an ne'e, epá, ita moris hanesan be Brunei Darussalam ka, saida ka, mina be sira, ita iha mina, rona iha mina be sira. Atu mai, pelumenus be gás ne'e ita bele uza ka sá. Mas buat ne'e ita hanesan be, hanoin de'it, ne'e la fasil atu dada ne'e to'o agora presiza. Loos. Agora dezenvolvimentu ne'e ita haree buat balu. Iha mudansa ruma, ya, buat balu ke, ha'u be ko'alia mudansa, hanesan, por ezemplu, hanesan be tore iha ne'ebé eletrisidade iha be de'it. Ida-ne'e atu ne'e katak ita labele ne'e katak ne'e la'ós dezenvolvimentu ne'e be sira. Estrada, pelumenus estrada husi be munisípiu ba sira mak. Atu, komesa be dia, atu sirkulasaun ekonomia ne'e tenke ser la'o ne'e. Ema tenke ser Signifika iha mudansa, maibé seidaun, iha mudansa, iha mudansa, maibé presiza tempu tan. Atu la'ós la iha mudansa, mudansa iha loos ita. Só ke ita ba infraestrutura balun be ita sei uza tan ne'e be. Por ezemplu, hanesan ba be edifísiu ne'e ita to'o agora uza mak be edifísiu antigu sira-ne'e. Xina mak mai halo barraka-barraka sira-ne'e. Ita mak foin halo de'it Ministériu Finansas oin ba. Entaun, ida-ne'e parte ida husi be frakeza ne'ebé, infraestrutura ne'ebé, infraestrutura ne'ebé frakeza ida ne'ebé, be sira governu Timor-Leste enfrenta ida-ne'e. Ida-ne'e dezafiu boot ida ba be maun-alin sira atu sira. Tanba ita sempre la'o bá la'o mai ita hasoru ba be sira halo komparasaun katak ema ne'e be ita Timor Osidentál, ita halo komparasaun ita be sira. Ada katak iha be fronteira ne'e. Fronteira uluk Indonézia, Indonézia ukun ita, hanoin katak ita atu be manán ita-nia fuan, sira halo be alkatraun kapás loos be sira. Sira-ne'e mak sira abandona hela. Mas agora, lae, agora sira ne'e mak sira-nia parte ne'e sira-nia dezenvolvimentu be avansadu loos, avansadu, kompara ita-nia fronteira ne'e be sira. Maibé ita labele be kompara tanba ita mós be ita-nia dezenvolvimentu be hahú la'o daudaun, mezmu ke sei be saida hela, tanba ita foin halo idade 20 e tal de'it, ita labele kompara. Mas la'ós tanba ita la kompara. Ita loos katak bele. Só ke ita-nia polítiku sira-ne'e. Agora, entaun, frakeza saida mak be durante ne'e be Timor-Leste enfrenta? Ne'e polítiku sira-ne'e. Polítiku sira-ne'e loos karik hanesan uluk ne'e, se, por ezemplu, hanesan ema be halo iha be instituisaun ida. Ó kuandu ukun ona, banda be tékniku profisionál sira-ne'e lalika be hasai. Ha'u biasa baibain hatete, se hakarak ba polítika ne'e ba be diretór jerál ba leten ne'e bele saida. Maibé ne'e la akontese, ne'e komesa husi primeiru governu to'o agora. Ne'e vírus ida be, vírus ida ne'e presiza be atu kombate tiha. Atu kombate ne'e, agora ne'e sei lori tempu naruk, lori tempu naruk. Tanba hanesan ne'e. Ida kuandu be saida ba, iha be planu loos tiha ona, ida ba hanesan hasai tiha ona. Loos. Iha be tanba governasaun, ne'e? Governasaun, sé mak be kargu governu, entaun tenke be muda hotu estrutura ne'ebé fetu tiha. Mezmu ke ema ne'e tékniku ida. Tékniku be saida. Entaun ida-ne'e sei frakeza ida ne'ebé durante ne'ebé ita be presiza hadi'a. Ne'e ezersísiu ida ba ukun-na'in sira atu be hadi'a. Labele tanba ukun tiha ona ó lori ó-nia ema ba ke la iha kapasidade, tanba de'it be partidu. Ha'u la hatene be. Entaun, ida-ne'e sei ita-nia rekomendasaun ida ba governu. Ha'u hatete, ha'u hanesan ema jornalista profisionál, ha'u nota ne'e desde primeiru governu to'o nonu governu ne'e hanesan ne'e. Ita-nia rekomendasaun ba governu ne'e saida, oinsá maka bele be hadi'a buat hirak ne'ebé sai frakeza ba iha be. Frakeza ne'e maka atu, hakarak atu hadi'a, maibé ne'e tenke ser hanesan ohin dehan. Se kór partidu ne'e labele be tékniku profisionál ne'e nafatin de'it. Ida ne'ebé ke hanesan be bele hanesan be. Hanesan kargu ministru, sekretáriu Estadu, ne'e bele be troka. Ne'e saida. Ha'u dehan ne'e komesa husi be, se bele karik husi be diretór jerál ba governu ne'e se bele be kór partidu. Mas tékniku profisionál ne'e mantein para kontinuasaun be saida ne'e. Dezenvolvimentu ne'ebé be antes ne'ebé la'o tiha ona. Tanba ó foti fali tékniku profisionál ketak ne'ebé ke nunka akompaña ne'e tenke ser ba fali planu seluk. Loos duni, loos. Ita ba fali kotuk, ita la'ós ba oin, maibé tenke ser ba fali kotuk para atu komesa, ne'e mak be importante. Ha'u lakohi dehan katak be governu A ka B, maibé komesa ha'u analiza ne'e komesa husi ne'ebá mai ne'e, ida-ne'e misalnya. Problema ita mak tanba be ita iha osan, em vez de halo dezenvolvimentu, ita agora barak ba be, ba rekursu umanu ne'ebé ke ita ohin troka malu. Ba veteranus. Bem, veteranus ne'e, ha'u ladún sá tanba veteranus ne'e buat ida karik, memang ho sira mak ita bele harii buat ne'e. Maibé ida be tékniku profisionál ne'e hasai tiha, koitadu ida seluk saida fali ita la'o marka pasu de'it hanesan ne'e. Se hanesan be, por ezemplu, hanesan ba be veteranus, ko'alia veteranus ne'e direitu duké pensaun vitalísia. Ha'u ko'alia hanesan pensaun vitalísia balu ne'e, ho idade produtivu, hetan pensaun vitalísia ne'e, to'o besar ita agora. Governu. Mas tuir lei ne'e, pensaun vitalísia ne'e, sé mak bele hetan? Será ke be, sira membru parlamentu, ne'ebé la ativu tiha ne'e, hotu-hotu tenke hetan, no ema ida ne'ebé membru be Asembleia Konstituinte ne'e. Agora, sira be hanesan ukun tiha ne'e, entaun pensamentu ita lisa ne'ebé ita Maibé tuir-lei duni ka lae ida-ne'e? Tuir-lei hanesan ne'e, sira lei ba sira-nia aras ne'e, hanesan. Signifika katak ida-ne'e ita labele. Tanba ne'e mak be. To'o agora seidauk altera tanba hotu-hotu benefisia. Sira kuandu sira liur ne'e, ne'e katak, ai, ne'e tenke ser be saida, ba tiha ona ba la ko'alia. Lae, lae. Ha'u ko'alia tanba sira balu liur ne'e ko'alia be hanesan, ba tiha be deputadu tiha la ko'alia ona, kona-ba pensamentu ita lisa tanba, ei, ne'e tanba ami tenke ser konsensu, tenke ser konsensu, ne'e la ida ko'alia be saida, tanba hotu-hotu iha hetan benefísiu enkuantu povu ne'e sei saida. Sin. Agora, ita-nia haree kona-ba be setór ne'ebé sai xave ba iha be dezenvolvimentu nasaun ninian, ezemplu hanesan be saúde, edukasaun, no mós agrikultura, ekonomia, be observasaun ba iha setór hirak ne'ebé. Bem, depois de 25 anos, agora iha mós mudansa, sabe? Por ezemplu, ba setór edukasaun. Iha nia frakeza, iha nia forsa. Nia forsa ne'e tanba foin mak tuku an, ema ida-idak hanoin bisa halo harii eskola, bisa ne'e bele harii eskola, bisa harii, tanba seidauk bisa harii eskola ne'e trans. Ne'e, oke, ne'e ita bele nia forsa ne'e mana. Nia frakeza mak la iha kualidade. La iha kualidade. Ida-ne'e mak bisa saida. Tanba importante mak be hanorin ema be saida. Agora, iha área be saida, saúde ne'e saida. Tanba problema saúde agora ne'e kontinua be. Problema saúde ne'e rezolve de'it. Tanba be ita haree ba be ohin ko'alia kona-ba be kór partidu. Ema ne'ebé loos karik ne'e tékniku, ema profisionál. Ha'u sempre hatete katak ema be profesór sira-ne'e, médiku sira-ne'e, jornalista ema profisionál. Labele politiza. Se ita politiza, hanesan ne'e la'o hanesan ne'e. Problema sempre akontese, akontese. Iha be setór saúde, ita, setór saúde ita la hatete dehan katak rekursu umanu la iha. Rekursu umanu barak tebetebes. Iha be depois de ita halo kooperasaun be ho Kuba, até agora ita-nia médiku sira barak la halimar. Mas agora polítika ne'e troka tiha ona. Polítika ne'e depende, tanba o tuir ida-ne'ebé. Até balu hanesan be ha'u ko'alia ho ema balu be saida, médiku balu. Agora nusá mak ema saida, ema kontinua nafatin. Bem, agora ami kontinua nafatin maibé hanesan vontade la iha. Tanba la'ós nia kór partidu. Iya. Bele hanesan profisionál, mas be bakun ba de'it. Ida-ne'e mak be saida, ne'e mak akontese be saida. Oke. Ita-nia pergunta ikus, ita-nia be saida mensajen ba ita-nia povu em geral, liuliu oinsá maka bele be aproveita hodi halo kontribuisaun prienxe ita-nia independénsia ne'ebé iha ho loloos. Bem, 25 anos ne'e la'ós buat be ke foin mak saida. Hanesan ema ida karik joven tiha ona. Nia komesa atu forma família ona. Agora, ita mak tenke forma ita-nia mentalidade hanesan ema sidadaun ida ke be saida. Ita tanba uluk ema rezisténsia sira hanesan ne'e, ema luta ba Timor ida ukun-an. La'ós ukun-an de'it, ukun-an mós halo lei. Agora, ita tenke lei ne'e tenke ser kumpre. Sidadaun tenke kumpre lei, ha'u hanoin katak ita bele la'o ba oin saida. Agora, se ó la lei, la kumpre lei, ne'e atu halo saida? Ita-nia luta ne'e ba ukun-an ne'e halo saida? Ita halo ukun-an halo lei, ita tuir lei ne'e. Ne'ebé, lori ba be, ba ita-nia maluk sira, ba joven sira, buat ne'ebé ke be saida, estabelese lei ne'e, ita la haktuir lei, ita bele la'o be saida. Tanba hotu-hotu tenke tuir dalan ne'ebé ke iha. Se dalan la iha, ita susar. Obrigada, PJ, ba partilla informasaun i kontestu be esperiénsia uitoan sobre papél jornalista iha altura 99 ninian, bainhira hasoru situasaun difisil. I espera katak informasaun hirak ne'ebé ohin partilla tiha, bele mós sai hanesan memória, inklui mós sai hanesan inspirasaun ida ba iha ita-nia maluk sira, liuliu ba joven sira, oinsá maka bele prienxe ita-nia independénsia ida-ne'e ho matenek, ho kontribuisaun ida ne'ebé bele lori benefísiu ba ita-nia nasaun, no mós ba ita ida-idak nia an. Dala ida tan obrigada. Obrigada. Iya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál. I ita fiar katak ho aniversáriu loron konsulta populár ba dala 25 tinan ida-ne'e, ita bele, sidadaun hotu-hotu bele hola nia papél, oinsá maka bele kontribui ba independénsia ida-ne'e, ho matenek kbiit ne'ebé iha, liuhusi ita ida-idak ninia knaar ka atividade ne'ebé ita hala'o loroloron. I ami mós la haluha hato'o parabéns ba aniversáriu loron konsulta populár ba dala 25 iha tinan ida-ne'e. Parabéns mós ba povu timoroan sira hotu. Hamutuk ho ha'u, Litesia Bolita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in. Obrigada, Pai Zé. Iya.